bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau chyi nban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 8 ya laban shani re, Jinghpaw shata Kinla ta 8 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkap madat la nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum yung woi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta mung, laika ga sara Nila Sharai ka tawn da ai, langai hte langai chye la mara dat ya ai hkat ai lam hte seng nna, kalang mi bai gam garan ya na nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte madu jan madu wa ni a gun dinghku prat hkrun lam gaw, galoi mung n pri nem nga ai zawn, galoi mung n pyaw lu nga ga ai. Myit sawn sumru ai lam ni, langai hte langai n bung hkat ai shinggyim masha lahkawng a kanawn mazum lam ni hta e, manghkang lam ni hpe gaw anhte koi yen n lu nga ga ai. Chye na ya ai lam ni shut shai ai, myit sawn sumru ai lam ni n bung wa ai, shada myit sawn shut ai lam ni gaw anhte hta e byin chyalu rai nga ga ai. Dai kaw nna, shada ninggyet galaw hkat ai lam ni mung anhte nga chye nga ga ai. Ya na zawn, byin ai lam gaw anhte shinggyim masha shingra tara nan rai nga ga ai. Anhte shinggyim masha ngu ai ni gaw, tsa lam shadam, hpring tup, hpring zup ai ni n rai nga ga ai. Gawng kya ai lam gaw anhte marai hkum ngaw shagu hta nga ai. Anhte langai hte langai shada dakan hkat ai lam ni hkrum wa yang, lahkawng maga na lahkawng gaw tinang a tinggyeng lam ni hpe n mai tawn da nga ai. Manghkang lam ni hpe gara hku nna, pri nem ga hparan na ngu ai lam hpe nhtang anhte gaw bawng ban ra nga ga ai. Anhte a hkam sharang ai myit, tsawra shawang myit hte e bawng ban jahkrup hparan ya ai lam ni gaw, anhte a manghkang lam ni hpe n pri nem shangun na lam n nga nga ga ai. Sawng dik myit byin masa ni de n du lu nga ga ai. Anhte jaw ai wa gaw shut ai wa hpe chye na mara dat ya nna, shut ai wa mung jaw ai wa hpe e hpyi nem tawngban nna, anhte hkum anhte galai shai ra nga ga ai. Anhte madu wa shut ai ten nga ai zawn, madu jan shut ai ten mung anhte hta nga nga ga ai. Anhte n shut ai shinggyim masha gaw mungkan hta n nga nga ga ai. Shinggyim masha jet ai rai yang gaw, shut chye ai ni n rai nga ga ai. Anhte tsawra shawang myit hte e bawng ban jahkrup hparan ai hte chye na mara dat ya ai lam, tinang a shut ai lam ni hpe e bai gram lajang ai lam ni gaw, tinang a ningrum hpe e grau nna myit galu shangun nga ga ai. Anhte mayaw dinghkaw de sana nga yang gaw, langai hpe langai gaw mara dat ya hkat na matu anhte gaw shajin da ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, anhte madu jan madu wa lahkawng yan gaw shut chye ai ni hkrai rai nga ga ai. Anhte madu jan madu wa lahkawng yan gaw, tinang a masin pawt singdawng ai myit hpe e shawng n tawn da gring nga ga ai. Pawt singdawng mayu ai aten ni hta e, hpa akyu ara n nga, jaw ai shut ai lam ni hpe myit sawn sumru ai lam n lu galaw ai nna, tinang shadu myit sawn ai lam ni hte sha tsun shaga dawdan chye nga ga ai. Kalang marang shut ai ningmu ni mung nga chye nga ga ai. Dai ten ni hta e anhte gaw tsawra shawang myit kaba hte e myit galu galang rai nna, manghkang langai hpe e hparan ai rai yang gaw, kaja ai mahtai hpe lu la na gaw teng sha rai nga ga ai re. N zen ai myit hte e, hpa n sawn sumru ai sha galaw ai lam gaw, shut ai lam law law hpe e anhte gaw tawt lai chye nga ga ai. Bai gram lajang n lu mat sai shut ai lam ni rai yang gaw grau sawng ai. Bai gram lajang lu ai shut ai lam ni rai yang gaw, kachyi mi naw gaw sumai na rai nga ga ai. Gram lajang n mai ai shut ai lam rai yang gaw, anhte myi malai hpang hkret ai lam sha lu mat sa na rai nga ga ai re. Kalang mi Ebat ngu ai muklum langai hpe up hkang ai langai nga ai. Shi gaw grai masin pawt sindawng ja ai wa rai nga ai. Shi gaw shi up hkang ai muklung makau na lamu ga ni hpe e zinghkang ai lam galaw taw nga ai shaloi, shi up hkang ai ginra langai hta e shi a matu laika langai lu ai. Dai laika gaw shi a ningrum ningtau jan gaw kaga hte shut shai hkat ai nga ai shiga rai nga ai. Shi mung shi a ningrum ningtau jan kaja wa kaga masha hte shut hkat ai lam hpe e sawn la nna, grai masin pawt ai hte shi a dum nta de lawan wa nna, madu jan hpe e san jep ai lam n nga ai sha kalang ta sat kau ai da. Sat kau ngut ai hpang she, shi atsawm sha bai san sagawn yu ai shaloi, shi madu jan gaw shut shai ai lam hpa n nga ai sha, shi hpe e dasang masha ni mahkam hkam da ai re lam chye lu ai. Mara n nga ai, sadi dung ai shi a ningrum ningtau jan hpe e sat kau hkrup ai majaw grai nan myit malai, myi ru myit tsang hkrum nga ai da. Gade ram myi ru myit tsang hkrum ai nga yang gaw, shi asak 27 ning sha rai nga ai rai timung, baw ting na gara ni gaw yawng hpraw mat ai da. Rai timung, shi a myit malai ai lam gaw hpang hkrat mat sai rai nga ai. Ndai zawn, myit sawn sumru ai lam n nga ai sha, tinang a pawt sindawng ai myit hte dawdan dat ai majaw, shut ai lam ni hpe hkrum katut ai anhte dinghku kanu kawa ni mung law law rai na ga ai. Langai wa hpe langai gaw prat tup hkam sharang jawm pawng ra nga ga ai. Prat tup na matu ningrum manang hkun nna, anhte lata la ai ni n rai nga ga ai. Langai hpe langai galoi mung hkam sharang nna, tinang a shut ai lam hpe e galoi mung gram lajang ai lam gaw, anhte dinghku madu jan madu wa kaja ni a atsam marai langai mung rai nga ga ai. Hpaji chye ai langai tsun da ai gaw, mara dat ya hkat chye ai marai lahkawng jawm pawng da ai lam gaw, ngwipyaw simsa ai dinghku hpe byin shangun ai nga nna, tsun lai wa ai lam hpe gam garan let e, ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai hkam madat la nga ga law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe e hkam madat la lu na ga ai. Lam shagu hta simsa nga u ga, 2 Tesaloni laika, daw kaba 3, daw kaji 16 hta, anhte a ngwipyaw ai lam a npawt ring nga ai matu gaw, nanhte hpe tutnawng ni, lam shagu hta ngwipyaw ai ajaw ya nga u ga, tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, Tesaloni laika hta kani re ai matsa hta rai tim, anhte a matu simsa ai lam gaw galoi mung anga nga ai lam hpe shadum n-gun ni jaw nga ai chyum mungga rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni hpe Kawa a simsa ai lam hte sak hkrung nga lu na hpe ra sharawng nga ai. Anhte kabu pyaw ai ten rai tim, yawn hkyen jam jau ai ten rai tim, simsa ai hte tawt let lu na hpe ra sharawng nga ai. Shi gaw anhte a ntsa e galoi mung sadi dung ai hte kaja ai Kawa rai nga ai. Shi hpe kamsham ai na, shi hta machyu jung nga na hpe shi ra sharawng nga ai. Dai rai yang, hpa e mung anhte hpe jahkrit shama lu na n re, anhte gaw mungkan ga a myit ru sam bu ai lapran hta asak hkrung nga ga ai rai tim, Karai Kasang gaw anhte hta shanu nga ai hpe mung n malap kau ga, simsa lam a matu hpe nawku daw jau ai ni rai nga ga ai hpe, 2 Tesaloni daw kaba 3 daw kaji 16 hta, anhte a ngwipyaw ai lam a npawt rai nga ai matu gaw, nanhte hpe tutnawng ni, lam shagu hta ngwipyaw ai ajaw ya nga u ga, nga nna n-gun jaw da nga ai. Anhte a kata hta shanu nga ai, Chyoi pra ai Wenyi mung, simsa ai apu asi ni hpe jaw ya nga ai lam, Galati laika daw kaba 5 daw kaji 22 hta mu lu nga ga ai. Anhte Dai simsa ai lam a matu hta manoi nga ai rai yang, dai Chyoi pra ai Wenyi a abu asi hkam la lu na rai nga ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, mungkan ga a ru yak tsam bu ai lam hpe hkrum sha ai majaw, Karai Kasang gaw anhte hte rau n rai sai, ngu hkam sha nna, shi hte hkam mat ai ten hta, ndai ru yak ai lam ni makau grup yin hta byin hkrum hkra ai matsa ni gaw, anhte hpe ka-up kau na ra ai. Anhte a prap hpe mayu ka-up kau na, ahkan jaw kau ai hte bung na ra ai. Dai ten hta, anhte prat a simsa ai lam mung mat mat na ra ai. Kaning re ai matsa hta rai tim, anhte dum ra na gaw, anhte hkrai charen daw ai ni n rai nga ai. Dai majaw, kaning re ai matsa hpe mi hkrum hkra wa ai rai tim, shani myit hte sha dawda nna, hkawm sa na malai, makam masham a myit hte hkap la chye na ahkya la nga ai. Karai Kasang gaw anhte a ntsa e sadi dung ai hte lahkawng la nga ai hpe kamsham nna, hkawm sa chye ra ga ai. Si ai kaw na bai hkrun rawt sai kasa ni hpe mungkan htum hkra, hkaw tsun a matsun ai Madu gaw, anhte hte rau galoi mung anga nga ai hpe myit dum let hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang hta manoi mana nga na grai ahkyak nga ai. Karai Kasang hta manoi mana ai asak prat hku na sha, anhte simsa ai lam lu mai nga ai. Aten ahkying 9 shi gaw anhte hte rau nga ga ai. Anhte hpe lam woi ya nga ai. Shi hpe kamsham ai na hkawm sa ai ni hpe simsa ai prat jaw nga ya nga ai. Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 27 hta, ngwipyaw simsa ai gaw, ngai nanhte hpe tawn da ya made ai, nye a ngwipyaw ai simsa ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, nga nna anhte hpe n-gun jaw da nga ai. Dai majaw, simsa ai lam ngu ai gaw, anhte Hkristian prat a daw jen rai nga ai. Ndai simsa ai lam gaw, hten bya chye ai mungkan matsa na lu la ai n rai nga ai. N hten n bya ai sumsing lamu na tsawra chye dik ai kawa kaja kaw nna lu la ai rai nga ai. Karai Kasang jaw ai simsa ai lam gaw, mungkan ga na simsa lam hta grau nga ai. Asan arawng ai Karai a lata hta anhte prat hpe ap da ai rai yang, kaja dik ai, hpring tsup dik ai lam ni anhte a prat hta byin wa na hpe kam hpa nga ga. Dai re ai majaw, Yawhan a laika daw kaba 14 daw kaji 27 hta shadum da ai hte maren, anhte gaw myit ru myit sa ai hte hkrit nga na malai, mahkra hpe dang lu ai Karai Kasang hta machyu chyum nga ga, anhte hta shanu nga ai Chyoi pra ai Wenyi hte matut mahkai nga ga, shi a nsen hpe madat nna, shi a lam woi ya ai hpe hkam la nga ga. Nu wa hpunau ni e, mungkan ga a hpring tsup ngwipyaw hpa lam ni hta manoi nga na malai, asan arawng ai Karai Kasang hte grau ni htep wa nna, shi hta grau manoi nga lu na matu shakut sa wa ga. Anhte hte galoi mung ni htep ai hku shanu nga ai Chyoi pra ai Wenyi gaw, anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta myit masin hkumhkram simsa ai lam jaw ya let, lam woi ya nga u ga. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Mahkra lang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shang let Manmaw Sara Sasana Namlimba Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Sasana Mukawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai wa shanu nga let i, Kanpaw magam bungli a majaw, Bangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. RVM gam gun ni hte RVA tengman shiga madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja ra mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. 2024 ning na, numdaw lahkawng lang ngu na, shata mali na htam shi alu ni hpe yak yak hkak hkak hte sha, Manmaw Sasana na Wa Sara Daw a lata de, Sara Daw rung hta magam gun hpai ang ai Wa Jau Joseph Kamhpang hku nna hkap la ai hku nna ap la lu sai. Ndai shata mali na alu jahpan ni gaw, May shata hta Miwa gumhpraw 7328 kahtawk 20, June shata hta 6128 kahtawk 27, July shata hta 8264 kahtawk 40, August shata hta 1444 kahtawk 60, yawng pawng 32,125 kahtawk 47 rai nna, Miwa yun 136 hte Myen gumhpraw sen myi hku galai dat yang, Myen mung gumhpraw yawng pawng sen 236,042 hpe i lu galai kajai la nhtawm, lahta na ginlam hte maren sa ap lu sai lam hpe alu sak jaw nga ai htam shi alu grup dum nta masha ni hte grup kata hta n rawng ai sha, wan akawng de htam shi alu sa bang ya ai ni hte hawng bau QR hku nna kayat bang ya nga ai ni hpe shana dat ai. Bai nna, alu hpe hkap la ya sai Wa Jau hpe mung chyeju dum ai hte, anhte alu sak jaw nga ai ni hpe shaman chyeju dum ga tsun akyu hpyi ya sai Manmaw Sasana Ginwang Up Wa Sara Daw Rimun Sumlut Gam hpe mung, anhte htam shi alu grup dum nta masha ni hte htam shi alu grup komiti ni yawng a gawng malai ngai hku nna grai chyeju kaba sai lam shana dat lu nngai. Bai nna, ndai htam shi alu hpe Manmaw Sasana Sara Daw rung de du lu hkra lam magup hku nna, wa wa sa sa aw shang, le shang rai, pu ba hkam let e karum la sai, loi je na aning Teresa Hkawn Bu hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Htam shi alu hpe gun hting galaw ya nga ai aning Mary Kawlu Kaisan, htam shi alu hpe jahpan jum ka matsing ya nga ai aning Mary Lahtaw Hkawn San yan hpe mung grai chyeju dum ai hte, gade yak hkak ai rai timung, myit pu ba ai rai timung, matut nna mung naw shakut karum la ya marit ngu, chyeju dum ga tsun let, karum hpyi dat lu nngai. Ndai htam shi alu hpe hawng pau hku nna, Myen mung gumhpraw galai kajai galaw ya let, September shata praw 1 kaw nna htinglet ya na masha nga ai aten du hkra, myit pu ba let zinghkang da ya let, Manmaw Sasana de du na matu, kamram masha htinglet ya sai aning Novena Sahkung Hkawng Nan hpe mung grai chyeju kaba sai. Aning ni yawng Karai Wa kaw na shaman chyeju hkam la lu mu ga matu, akyu hpyi karum ya dat lu nngai. Ngai hkum nan grup ap ningbaw galaw ai rai timung, Kanbaw magam bungli a majaw lai n kaja ai shara hta du taw ai majaw, nanhte hte matut mahkai ai lam ni hta ra ning ra ai lam ni grai law ai rai timung, chye na ya ai majaw mung grai chyeju kaba la sai. Htam shi alu grup dum nta masha ni hte htam shi alu grup a matu ap nawng shakut ya nga ai grup komiti ni yawng hpe mung myit n daw ai sha matut shakut nga ga, tinang gat hkai da ai nli tum hpe tinang bai dan la lu na nga ai chyeju mungga hpe myit n-gun la let matut gindun jawm shakut sa wa ga ngu, yawng hpe n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lazum Yaku mahkawn da ai, Christmas chyeju ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlimpa jau aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, Bumsit pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Rita Pau Sang Ji Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ya ten jawng lung nga ai jawng ma ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, dai ning na hpaji ladaw hpe atsawm sha awng dang tawt lai lu mu ga, jawng ma ni hpe tsawra myit galu kaba hte hpaji sharin ya nga ai sara sarama ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu nna, lam shagu hta awng dang let, kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Shawng de Munggu jau aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu kaw nna, ya ten hta majan tsinyam a majaw hte shingra hpyen tsinyam amyu myu a majaw, jam jau jam hkau, tsinyam tsindam hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe Madu Karai Kasang bausin makawp maga ya nga u ga, myit dum kyu hpyi ya ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, mungkan ting na kanu num ni yawng hte kawa la ni yawng, pu ba ai lam hkoi san lu mu ga hte, galoi mung ngwipyaw hkam kaja let, shakut shaja sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shatau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, ya ten hta Karai Kasang kaw ga shaka la nna, Karai Kasang a sasana magam lam hta tat tut ap nawng shakut shaja nga ai ni yawng gaw, myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, myit ngwi hkam kaja ai hte Karai Kasang a sasana magam lam hta prat tup ap nawng shakut nga lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat nga ai ni yawng, Christmas shata hta kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, Christmas chyeju ngu ai mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. Kasi yawn sung hta ya bai du sa, nu wa myit su jimban ni, myit dum, myit dum, dum hprang ga lu ai. Kasi yawn sung hta ya bai du sa, nu wa myit su jimban ni, myit dum, myit dum, dum hprang ga lu ai. Htaw sumsing sa na Karai a Kasha, ma Yesu hkye la Madu, mungkan ga de du sa wa, mungkan ga de yu sa wa, yawng a matu shut hpyin ra lu. Anhte yawng a, yawng a matu. Dai majaw, nu wa ni e, san lum sa, ma Yesu hpe hkap da la ga. Grau ai kumhpa sak jaw n ra, grau ai kumhpa sak jaw n ra, hkraw sawm sa lu hpe ap ya, hkraw sawm sa lu hpe ap ya. Grau ai pahtau hpe dum lat ga, grau ai pahtau hpe dum lat ga, lamu hte ga ting jam pra hkra, lamu hte ga ting jam pra hkra, Karai hpe shakawn ga. Christmas, Christmas chyeju hpe hkap la ga. bai du sa, nu wa myit su jinghpan ni e, myit dum, myit dum, dum hprang ga lu ai. Htaw sumsing ntsa na Karai a Kasha, Ma Yesu hkye la Madu, mungkan ga de du sa wa, mungkan ga de yu sa wa, yawng a matu shut hpyit mara lu. Anhte yawng a, yawng a matu. Dai majaw, nu wa ni e, san lum hta, Ma Yesu hpe hkap da la ga. Hey! Grau ai kumhpa asak jaw n ra, grau ai kumhpa asak jaw n ra, hkraw tsawm san lum hpe ap ya, hkraw tsawm san lum hpe ap ya, grau ai pahtau hpe dum lat ga, grau ai pahtau hpe dum lat ga, lamu hte ga ting chyam ra hkra, lamu hte ga ting chyam ra hkra, Karai hpe shakawn ga, Christmas, Christmas chyeju hpe hkam la ga. Hey! Grau ai kumhpa asak jaw n ra, grau ai kumhpa asak jaw n ra, hkraw tsawm san lum hpe ap ya, hkraw tsawm san lum hpe ap ya, grau ai pahtau hpe dum lat ga, grau ai pahtau hpe dum lat ga, lamu hte ga ting chyam ra hkra, lamu hte ga ting chyam ra hkra, Karai hpe shakawn ga, Christmas, Christmas chyeju hpe hkam la ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.